السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في لابارتي الثانيه ديال التصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال جهه اكادير للسنه ديال 2021. بالنسبه للامتحان انا غنخليه لكم تحت في الديسكريبسيون باش تمشيو تشوفوا الامتحان كيفاش عامل وتقدروا تخدموه عاد ديك الساعه تشوفوا لا كوريكسيون اللي غنعطيكم دابا. دونك غنمشيو دابا ليكزارسيس 4. دونك ليكزارسيس 4 دونك عندنا فيها الدرس ديال الازاحه، داكوغ، لا ترانسلاسيون. دونك نشوفوا شنو عندنا في ليكزارسيس. دونك عندنا هاد الشكل هذا، دونك نعاود رسمته. دونك عندنا A B C D un parallélogramme de centre O. دونك عندنا les droites AC et BE parallèles et la droite DB et AE parallèles. Donc هادشي اللي عندنا في les données. Donc ندوزو la première question. Donc عندنا donné le vecteur de la translation qui transforme O en C. Donc transforme O en C. Mais maintenant transforme O en C يعني بحال الطريقه اللي هزينا بها او وديناها للسي. داكوغ، دونك هي هادي. دونك شنو هي النقط اللي حركناها بنفس الطريقه اللي قربنا او للسي؟ داكوغ، دونك اول حاجه غنشوفوا في لا ميم دروات. دونك شنو عندي لي بوين ا او et سي سون الينيي. داكوغ، دونك عارفين بان ا بي سي دي سي كوا؟ سي ان باراليلوغرام. شنو كنعرفوا على لي دياغونال دان باراليلوغرام؟ دونك كنعرفوا عليهم على انهم كيتلاقاو في لو ميم ميليو. داكوغ، دونك هاد لو بوين او اللي هو لو سونتر دونك غيكون هو لو ميليو ديال ا سي en même temps غيكون هو لو ميليو دو بي دي. داكوغ، دونك حنا نخليونا في هاد لا دياغونال ا سي. دونك كيسكو سا فو دير هنايا بان او لو ميليو ا سي يعني بان عندي لا ديستانس ا او هي لا ديستانس او سي. دونك بما انهم appartient à la même droite يعني aligné يعني parallèle. داكوغ، دونك عندنا ا او parallèle à او سي وعندنا لا ديستانس من ا ل او هي لا ميم ديستانس ديال او سي. داكوغ، دونك شنو عندي هنايا؟ شنو نقدروا نقولوا على لو فيكتور دو ترانسلاسيون كي ترانسفورم او ان سي؟ دونك اول حاجه دونك عندنا او سي. دونك لو فيكتور الاول اللي عندنا غيكون هو او سي نفسها. داكوغ، ترانسفورم او ان سي دونك هو او سي est égal à quoi؟ دونك قلنا est égal à a او. هذا الثاني. شنو اخر عندي؟ داكوغ، دونك شنو عندي في لي دوني؟ عندي ا سي باراليل ا بي او يعني لا دروات ا سي باراليل ا بي او. دونك بما ان او الينيي مع ا سي الوغ حتى لا دروات او سي غتكون باراليل ا بي او. داكوغ، دونك بما ان ا سي باراليل ا بي او. داكوغ، باراليل ا بي او. دونك بما ان هنايا غيكون عندي ا او بي او غيكون سي كوا؟ سي ان باراليلوغرام. دونك كيفاش غتكون لا ديستانس ا او لا ديستانس او بي؟ دونك حتى هي غتكون لا ميم ديستانس. داكوغ، دونك شنو كنلاحظ؟ ان او بي باراليل او سي وعندهم لا ميم ديستانس. دونك شنو هو لو فيكتور الثالث اللي كيساوي او سي؟ دونك هو او بي. داكوغ، دونك هما قالوا لنا في لا كيستيون عطاونا نقولوا ان فيكتور. دونك بامكانك تختار يا اما او سي يا اما ا او يا اما او بي. دونك دونك وحده فيهم الا كتبتيها راه عندك لا ريبونس كوريكت. اون باس على لا دوزيام كيستيون. دونك شنو عندنا في لا دوزيام كيستيون؟ montrer que le point B, donc le point B هذا est quoi? Donc montrer que B est l'image du point O اللي هو هذا. donc B هي الصورة ديال O par la translation qui transforme D en O. Donc هاد la translation هادي. donc la translation DO. donc خصني نبين بان B هو l'image ديال O بهاد la translation هادي. d'accord donc la même chose. شنو عندي هنايا؟ donc on sait quoi? on sait que O est le milieu de DB. d'accord donc عارفين بان D بان O le milieu de DB. donc كيفاش غتكون la distance DO et la distance OB؟ donc غتكون la même distance. donc قلنا بان عندي la même distance DO est égale DB. وشنو اخر عندنا؟ donc on sait que quoi? que DB parallèle à AE. donc DB parallèle à AE. alors donc شنو عندنا هنايا؟ donc O appartient à quoi? à DB. alors OB هي غتكون parallèle à quoi? à A. d'accord donc هنا شنو عندي؟ donc عندي aussi donc
ثاني حاجة دونك عندنا AC parallèle à B AC parallèle à B. Donc O appartient à C. Alors OA هي غتكون parallèle à BE. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا بأن AOBE c'est quoi? C'est un parallélogramme. Donc AOBE est un parallélogramme. Donc كيفاش غتكون OB؟ donc غتكون عندنا OB, le vecteur OB est égal le vecteur AE. D'accord? Donc هنا غتكون عندي la même distance. Or عندي DO donc or DO est égal OB et DO et B sont quoi? Sont alignés. Alors, on peut dire que B est l'image de O par la translation DO. Très bien. Alors, on passe à la question 3. Donc, on a déterminé l'image de la droite AC, donc l'image de la droite AC, par la translation qui transforme D en O. D'accord? Donc, non, la droite AC, donc on a d'accord? Donc, on a la droite AC, on a la translation DO, يعني بنفس الطريقة اللي حركنا بها دي او خصني نحرك المستقيم كامل AC. داكوغ دونك هنا شنو خصني نعمل؟ دونك خصني نتحرك بنفس المسافة وخصني يكون لا droite خصها تكون parallèle à AC. D'accord? Donc l'image d'une droite par une translation est une droite parallèle à cette droite. D'accord? Donc خصها تكون parallèle خصها تكون تحركت بنفس la distance. D'accord? Donc غناخدو deux points يكونوا عندي في AC ونشوف لا ترانسلاسيون ديالو دي او دونك هما اللي غيشكلوا لي لا دروات. دونك هنا واضحه بان شنو هي دونك كيفاش تحركت دي او دونك هي نفس او بي اللي جبرنا في هاد لا كيسيون. داكوغ دونك عندنا لو فيكتور دي او اي ايغال لو فيكتور او بي. داكوغ دونك بما ان عندي ا او بي او سي كوا سي ان باراليلوغرام الوغ غتكون عندي او بي ايغال ا او. الوغ شنو غيكون l'image de A par la translation de E. Donc, on va E. Ou l'image de O par la translation de O. Donc, on va B. Alors, l'image de la droite AC, on la droite EP. Donc, on va dans la phrase, on va la justification. Donc, l'image de la justification. Alors, on a, donc déjà, la question, on a A OBE est un parallélogramme. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire le vecteur AO est égal le vecteur EB et AE, le vecteur est égal au B. Et on a le vecteur DO est égal au B. D'où l'image de la droite AC par la translation DO et la droite B. On passe maintenant à l'exercice 5.
Donc, on a déterminé les coordonnées du vecteur AB, puis calculer la distance AB. Donc, la première question. Donc, نشوفوا بدا les coordonnées ديال le vecteur AB. Donc, شنو عندنا بدا A. Donc, on a A هي donc 1, 2. On a B 2, 0. Donc, شنو غيكون le vecteur AB. Donc, le vecteur AB donc غيكون هو xb moins x de A, y de B moins y de A. Donc, شنو هو x de B هنايا donc هو 2. donc يعطينا AB. donc نعوضو donc غتجينا 2 moins 1 0 moins 2. D'accord. Donc شنو غتعطينا AB le vecteur. donc les coordonnées ديالو هي 1 وهنايا غتكون هي moins 2. donc نحسبوا la distance. donc شنو كنعرفوا بعدا على la distance AB. donc est égal à quoi. est égal racine de xb moins xa au carré plus yb moins ya au carré. donc حنا ديجا هادو حسبناهم. donc غتجينا الرacine de quoi. donc 1 carré plus moins 2 au carré. donc est égal à combien. est égal à 1 plus donc moins 2 fois moins 2 غترجع positif. donc هي شحال هي 4. donc la distance est égale à combien. est égale racine de 5. On passe à la question suivante. Donc, la question suivante, donc on a montré que l'équation réduite de la droite AB et y est égale moins 2x plus 4. Donc, ناخدو AB. donc l'équation réduite ديالها هي y est égal à x plus b. donc on cherche A et on cherche B. donc كيفاش كنجبرو A. donc A est égal YB moins YA sur XB moins XA. donc هادو déjà جبرناهم في la question précédente. donc il y a moins 2 sur 1. donc il y a شحال هي moins 2. d'accord. et B. donc شنو هي B. donc B est égal Y de quoi. de A plus de X A. d'accord. donc شنو عطينا. donc نعوضو. donc شنو هي Y de A. donc غتكون عندنا هي 2 plus 2 fois combien. donc fois 1 اللي جبرناها. donc هي شحال. donc هي 2 plus 2 donc est égal à 4. donc احنا جبرنا A هي شحال هي moins 2 et B est égal 4. alors donc AB شنو غتكون l'équation réduite ديالو. y est égal moins 2x plus combien. plus 4. alors on passe à la question B. donc on a montré que la pente de la droite BC est 1/2. d'accord. donc ناخدو M. donc شنو عندنا بعدا B. donc on a B فيها 2 0 et C moins 2 moins 2. donc ناخدو M هي la pente. donc شنو غنحسبو Y B moins Y de C sur X B moins X C. donc نعوضو. donc شحال غتجينا الفوق 0 moins 2 sur 2 moins 2. donc فوق غتجينا 2 sur donc هنا غتجينا 4. donc هي شحال. donc غنديفيزيو نختزلو نسامبليفيو. donc غتجينا هي 1/2 exactement. donc شنو عندنا في la deuxième partie ديال la même question. donc on déduire que les droites AB et BC sont perpendiculaires. donc باش يكونوا perpendiculaires خصنا الا ضربنا les coefficients directeurs ديال la droite AB et la droite BC يجينا est égal à combien. est égal à moins 1. donc شنو عندي le coefficient directeur ديال AB. donc هو moins 2
A ديال BC donc شنو جبرنا هو 1 demi donc غنرمبلاسي donc نشوف 1 sur 2 fois moins 2 donc هذا le coefficient ديال BC وهذا le coefficient ديال AB donc est égal donc on simplifie donc غتجينا exactement moins 1 donc on déduit que les droites AB et BC sont perpendiculaires perpendiculaires donc بالنسبة la question C donc عندنا فيها en déduire la résolution graphique du système. Donc le système il y a 2x plus y est égal à 4, x moins 2y est égal à 2. Donc il y a le système de l'équation de la droite AB et l'équation de la droite BC. D'accord? Donc là, on a le plan d'Yeli. Donc on chauffe donc le point A, les voies 1, 2. Donc 1, et 2 هي donc كناخدو l'écart ديالنا كنحددو لو بوين دونك ندوزو دابا l'équation ديال BC دونك عندنا نفس بي اللي هو l'intersection ديال هاد السيستيم دونك نعملو دابا لو بوين C دونك moins 2 شوفنا دابا C دونك عندها moins 2 et moins 2 donc la même chose donc كناخدو l'écart donc كنعملو هنايا numéro 3 donc عندنا H donc on va vérifier que H هو 0 les coordonnées ديالها هما 0 و moins 1 بحيث ان H شنو هي le milieu ديال BC ديال le segment BC donc حنا ناخدو H باقي ما عارفينش les coordonnées ديالها donc X H وعندنا Y H donc حنا on cherche هاد X de H و Y de H donc العلاقة شنو كتقول donc بما انها le milieu ديال le segment BC donc X de H est égal X de B plus X de C sur 2. Donc, je n'ai X de B, X de C, donc il y a 2 plus moins 2 sur 2. Donc, non, des nombres opposés, donc est égal 0. Donc, je vais X de H, il y a 0. Donc, 2 Y de H, donc la même chose, donc X de B plus Y de C sur 2. Donc, je vais Y de B, donc on 0, plus Y de C, les moins 2 sur 2. Donc, on a moins 2 sur 2, donc c'est égal moins 1. Donc, nous avons exactement le couple 0 et moins 1. On passe à la dernière question. Donc, je vais la dernière question. Donc, montrer que la droite delta, donc la droite delta li, c'est l'équation d'ILA, بأنها هي la médiatrice ديال BC. D'accord? Donc, نمشيو ل BC بدا. Donc, BC. شنو هي l'équation ديال؟ Donc, l'équation اللي عطاونا في السيستيم هي x moins 2y est égal à 2. Donc, شنو تعطينا y؟ Donc, غناخدو x في هاد الجهة هادي وغنقسمو على moins 2. Donc, غتجينا y est égal 1 demi x moins 4. Moins 1, pardon. Moins 1. D'accord? Donc, je vais faire delta. Donc, on a delta. Donc, les coordonnées. Donc, l'équation d'IL, il y a y est égal moins 2x moins 1. Donc, أول حاجة غنشوف هاد le point H. Donc, كنعرفو la médiatrice, c'est-à-dire ça تكون perpendiculaire et passe par le milieu de BC. Donc, ça تكون H خصها تكون كتنتمي هنايا. D'accord? Donc, ناخدو les coordonnées ديال H ونشوفو واش كيحققوا لنا هنايا هاد l'équation هادي. Donc, هنا تعطينا y plus 2x est égal moins 1. Donc, نشوفو واش H appartient. D'accord? Donc, les coordonnées ديال H donc هما x 0 ou y moins 1. Donc, y moins 1. Donc, plus 2 fois x lié à 0. Donc, est égal moins 1 plus 0 est égal moins 1. Donc, Jedna exactement appartient. Donc, H appartient à delta. Donc, elle dit vérifier.
دونك نشوفوا دابا واش بيربونديكولار. دونك شنو هو لو كويفيسيون ديال دلتا؟ دونك لو كويفيسيون ديال دلتا غيكون هو موان 2. دونك خصنا لا مولتيبليكاسيون ديالهم تجينا شحال؟ موان 1. لو كويفيسيون ديال بي سي شنو هو 1 دومي، تجينا 1 دومي. دونك est égal à combien؟ دونك غنسامبليفي، دونك غتجينا exactement موان 1. دونك alors BC et delta sont perpendiculaires. Perpendiculaires, d'où je غتكون delta et la médiatrice du segment BC. C'est fini, très bien. Donc إلا بغيتو باقي نزيد لكم كوريكسيون ديال نماذج اخرى ديال الجهويات مرحبا. دونك حاولوا تخدموا على راسكم، دونك ما باقيش الوقت بزاف، حاولوا تخدموا باش ما يتجمعوش عليكم الدروس كتر، وبالتوفيق للجميع.